Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah kita tasih saged ngaos malih krana angsal pitulung saking Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi Allah selalu nambahi nikmat dhateng kita rupa memahami nopo ingkang dados perintah lan larangan, sekaligus Allah nulungi kita saged ngelampahi perintah lan saged ngedohi laranganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 73 nih. Halaman 73. Wa qad balagna lan temen-temen teko ing kita an Rasulillahi saking Kanjeng Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Apa sing teko? Apa annahu setuhune Rasulullah iku kala ngendika sapa Rasulullah. Ngendikane ngeten, lama ahdatsa tatkalane nganyar-nganyari sapa Banu Israila Bani Israil al ahdatsa ing pira-pira penggawe melakukan hal-hal yang dilarang oleh agama. Nganyar-nganyari maksudnya melakukan kemaksiatan-kemaksiatan yang tidak diperbolehkan agama. Nahathum mongko nyegah ing Bani Israil sapa ulamae Bani Israil. Falam yastami'u mongko ora padha nggugu, ora padha ngrungu, mboten purun ngrungokno larangane ulama-ulamae. Dalam arti gak ngereken apa yang dilarang oleh ulama mereka. Sopo Bani Israil ora gelem ngrungokno lahum marang ulamauhum. Fakholatuhum mongko nyampur sopo ulama ing Bani Israil, tetap campur bergaul, tidak memisahkan diri ulama-ulama mereka. Ba'da dzalika ing dalem sakwise mengkono-mengkono orang gugune Bani Israil terhadap larangan-larangan ulamanya. Wa wakaluhum lan awor mangan sapa ulama ing Bani Israil, makan bersama dengan mereka yang telah tidak ngereken larangan-larangan mereka. Akhire falamma fa'alu mongko tatkalane ngelakoni sapa ulama zalika ing mengkono-mengkono nyampur bergaul lan rowangan tetap makan bersama juga. Doroba mongko natrapi ngukum lan nyampur sapa Allahu Gusti Allah bikulu bibadihim kelawan ati-atine, kelawan pira-pira atine setengah kaum kabeh dicampur ala ba'din ing atase setengah kang weneh. Dadi akhire nggih rada ridho terhadap perbuatan masyarakat mereka. Wala anahum lan ngelaknati sapa Allah ing kaum kabeh, baik yang masyarakat yang melakukan kemaksiatan juga ulama-ulama yang tetap kumpul dengan mereka. Ala lisani Dawuda ing atase lesane Nabi Dawud alaihissalam, melalui lesannya Nabi Dawud oleh ngelaknati Gusti Allah. Wow.
wa Isa bin Maryama lan ing atase lesane Isa bin Maryam melalui lesannya Nabi Isa alaihi salam. Jadi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki nyeritakaken kasuse Bani Israel zaman dulu. Gini ku ketika orang-orang Bani Israel melakukan penyimpangan dari ajaran agama mereka, akhirnya oleh ulama-ulama mereka dilarang, dicegah, nahil mungkar dilakukan oleh ulama-ulama mereka. Kemudian ternyata setelah diadakan nahil mungkar oleh ulama mereka, orang-orang Bani Israel tidak sam'an wa ta'atan, tidak mau mendengarkan, tidak mau mentaati, mboten ngereken, ngrungokno ae gak gelem. Dadi alergi nek dikandani. Akhirnya gak ngereken, gak mau denger, apalagi mau mentaati. Niki pun ngoten. Falam yastami'u, mereka tidak mau mendengarkan, apalagi mereka tidak mau menghentikan perbuatan kemungkaran walaupun ulama-ulama mereka telah melarangnya. Akhirnya terus pundi? Akhirnya ulama-ulama yang telah melarang mereka ini tetap saja bergaul dengan mereka, makan juga bersama dengan mereka, seakan-akan mereka ini ridho dengan apa yang dilakukan oleh orang-orang yang bermaksiat tadi. Akhirnya apa yang terjadi setelah ulama-ulama mereka melakukan hal demikian, dalam arti tetap campur dan bergaul, makan bersama dengan mereka, akhirnya Allah mengazab semua mereka. Tidak hanya orang-orang yang maksiat, juga ulama-ulama mereka ikut kena azab bersama orang-orang yang ada di situ. Mboten adik pandang bulu pun. Tapi salai ulama ini ku tetap gabung dengan mereka, gak gelem memisahkan diri dari mereka, padahal mereka sudah jelas tidak mau mengindahkan kepada larangan-larangan ulama tadi. Niku akhirnya dilaknati, disiksa kabeh, kenging kabeh. Lah niki lah kesalahane wong alim, kesalahane wong apik, mboten purun ngreken dhateng napa tiang-tiang sing kados ngoten wau. Mulane nggih napa nggih bergaul harus dengan orang-orang yang baik, tidak boleh bergaul dengan orang-orang yang jelek. Nggih kalau sekedar kenal, sekedar nyopo, sekedar omong sekedarnya ya boleh saja. Dalam arti bergaul dadi kanca raket, dadi bolo plek misalnya. Lah niki yang tidak boleh, tidak boleh. Nah ini berarti seakan-akan nggak mau tahu tentang kendablekane wong niku wau. Lah ini di dalam syair disebutkan idza kunta fi qaumin fasahib khiyarahum. Ketika engkau berada di suatu masyarakat, maka bertemanlah kepada mereka-mereka yang baik. Wala tashabil arda fatarda ma'arrati. Dan janganlah engkau berteman dengan orang-orang yang rendah, maka sebab itu engkau menjadi rendah bersama mereka. Ngoten. Jadi nek bergauli dengan orang-orang yang rendah, dalam arti orang-orang yang melakukan pelanggaran-pelanggaran kepada agamanya, kalau kamu tetap bergaul dengan mereka, kamu akan menjadi ikut rendah bersama mereka. Ya, rendah karena ketularan, rendah karena dapat laknat dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Ngoten sing dimaksud. Kemudian wa fi qissati ahlil qaryati, lan iku tetep ing dalem ceritane ahli desa, penduduk suatu negeri. Allati kanat kang ana sapa ahli desa
iku hadirul bahri hadir ing pinggire segara. Kisah tentang penduduk suatu negeri, suatu daerah yang berada di pinggiran pantai, di pinggir pantai. Apa sing diceritakan dalam kisah itu? Niki sing nyeritakan Kanjeng Nabi kepada orang-orang Islam tentang Bani Israel zaman dulu malih. Annahum utawi setuhune ahli Qaryah iku lamma stahallu tatkalane ngalalaken nganggep halal sapa ahlud-dun ahlul napa iki ahli desa atau ahli Qaryah ngalalaken al istiyada ing mburu iwak al muharrama kang den haramaken alaihim ing atase ahlul qaryah oleh diharamno berburu ikan yaumas sabti ing dalem dina Sabtu. Ngapunten para bapak, para ibu, orang-orang Islam niku kan punya hari besar niku dina Jumat. Enten ibadah salat Jumat. Orang-orang Nasrani punya hari besar gini ku Ahad, Minggu. Akhirnya ngadakno misa teng gereja. Orang-orang Yahudi punya hari besar gini ku Sabtu, Sabat. Hari Sabat, hari Sabtu. Niku untuk ritual, untuk mingguannya, ritual religius mingguannya. Nah, saat hari Sabat, hari Sabtu, orang-orang Yahudi diharamkan oleh Allah nopo mencari ikan. Ngoten ceritane niku. Tapi ternyata mereka ada yang melanggar. Hari Sabtu tetap mencari ikan. Dan anehnya kalau selain hari Sabtu ikan itu sedikit, nggak banyak. Pas hari Sabtu di pinggir pantai ini kathah ikan yang menampakkan diri di permukaan air. Wah, akhirnya wong-wong ngerti loh, Sabtu akeh wae. Liyane Sabtu gak patek akeh, mumpung akeh iki. Wis lho diharamno, gak apa-apa. Titik ae gak apa-apa, wis gak ngreken pun. Dilarang kali ulama-ulama wis. Gitu aja kok dilarang. Mosok nggak boleh ngambil ikan, padahal sudah jelas menjadi larangan kalau hari Sabtu nggak boleh ngambil ikan. Syariate ngoten, tidak sama dengan sekarang sakarepe. Nggih sami kali wong Islam niku nek pas Jumat kudu Jumatan wis leren, gak oleh dodolan, gak oleh ning sawah preisik kanggo nglakoni salat Jumat. Ngoten kan. Lah wong Islam enten sing ndablek walaupun pas Jumatan tetep dodol, tetep nang sawah, gak melok salat Jumat. Niki kan pelanggaran dia. Sami. Ngoten nggih. Nah, ini. Jadi ya hari Sabtu sebagian di antara Bani Israel ini tetap berburu ikan, menganggap halal, menganggap boleh mengambil ikan di hari Sabtu, padahal itu larangan Allah Subhanahu wa ta'ala. Akhirnya tafarraqu mongko pecah belah sopo ahlul qaryah salasa firokin kelawan telu piro-piro golongan, berpecah menjadi 3 kelompok. Fafirqatun mongko utawi sak golongan 1 kelompok iku istadu padha mburu sapa firqah wastahallu lan ngalalaken lan nganggep halal sapa firqah ma ing barang harrama kang wis ngaromaken sapa Allahu Gusti Allah alaihim ing atase firqah. 1 kelompok tetap berburu ikan dan menganggap halal tentang apa yang telah diharamkan oleh Allah. Niki 1 kelompok.
Kelompok yang kedua wa firqatun lan golongan amsaku kang podo ngeker sapa firqah menjaga dari haram, dalam arti gak gelem berburu. Wa nahauhum lan nyegah sapa firqah ing firqah kang pertama. Firqah yang kedua niki di samping tidak mau cari ikan juga melakukan larangan kepada kelompok yang tetap ndablek ndolek iwak di hari Sabtu ngoten. Walam yufarikuhum lan ora misai sapa firqah saniyah, firqah yang kedua yang telah melarang tadi ing firqah awal. Tapi dia tidak mau memisahkan diri dari bergaul kepada mereka, tetap saja bergaul walaupun tidak diindahkan larangan mereka. Kemudian kelompok ketiga wa firqatun utawi sak golongan kang weneh, golongan ketiga iku farokuhum padha misah sapa firqatun ing firqatul ula wa kharaju lan metu sapa firqatun mimbaini adhurihim saking antarane ngarepe firqah ula ba'dan nahi ing dalem sakwise nglarang lahum maring firqatul ula. Kelompok yang tiga beda sikap. Mereka di samping tidak mau berburu ikan di hari Sabtu, mereka juga melarang kelompok pertama untuk cari ikan. Dan mereka setelah tidak didengarkan larangannya, mereka keluar dari desa itu. Mereka tidak mau bergaul lagi dengan orang-orang yang seperti itu. Nah, ini yang benar. Nah, ini yang benar yang ketiga nih. Kelompok 1 dan 2 podo salai. Tapi nemen kelompok pertama. Nomor 2 sik tetap salah karena sik bergaul dengan mereka. Ngoten. Akhirnya apa yang terjadi? Falamma nazalat mongko tatkalane temurun apa al-uqubatu siksa amat mongko nyumrambai apa uqubah mengenai al-ula ing golongan pertama wa kadzalan kaya mengkono-mengkono ing kaya mengkono-mengkono kenean terkena siksa as-saniyatu kelompok kaping pindho. Kenapa kelompok kedua juga ikut merasakan siksaan itu padahal mereka tidak mau tidak melanggar larangan Allah berupa mencari ikan, dan mereka juga telah melakukan larangan pencegahan kepada kelompok pertama, kok masih juga kena siksaan? Karena demikian liiqamatihim krono manggoni saniyah ma'ahlil maksiati sarto ahli maksiat wa illam yaf'alu senajan orang ngelakoni sopo golongan kedua bi amalihim kelawan lakune golongan pertama. Nah niki karena kelompok kedua walaupun tidak melakukan pelanggaran berupa cari ikan, tapi mereka tetap saja gaul dengan mereka yang melanggar. Nah, karena bertempat bareng dengan mereka dan walaupun tidak melakukannya, tetap saja mereka dianggap kelompok pembangkang. Akhirnya kena siksa. Nah, sementara kelompok ketiga niku sing diparingi selamat kali Gusti Allah. Ngoten ceritane. Wa najat lan selamat apa al firqatu golongan as-salitsatu kang kaping 3. Wa dzalika utawi mengkono-mengkono slamete golongan kang kaping 3
iku qauluhu ta'ala, dawe Allah Ta'ala, rupane dawuh teng Quran, anjainal ladzina yanhauna 'anis su'i wa akhadnal ladzina zalamu bi'adzab bi'adzabim ba'isim bima kanu yafsukun. Tutup mriku. Iki insyaallah surat Al-A'raf ayat 165. Niki pedotan boten wutuh nggih. Jadi diceritakan kali Gusti Allah tentang kisahnya Bani Israel menjadi kelompok 3 tadi. Yang selamat hanya satu kelompok, yaitu kelompok ketiga. Niki dikisahkan, diceritakan oleh Allah dalam ayat Al-A'raf, anjainal ladzina yanhauna 'anissu. Niki ada. Niki ya napa nggih? Niki nggih dikompliti di ayat ini. Jadi urutannya kali ayat 164. Saderenge niku enten keterangan ngeten ayat ini. Wa idz qalat ummatum minhum lima ta'iduna qauma. Wa idz qalat tatkalane ngucap sapa ummatun umat minhum kang tetep saking Bani Israil, lima krono opo ta'iduna paring mauidhah paring pitutur sira kabeh kauman ing kaum, Allahu kang utawi Gusti Allah, mboten enten teng mriku nggih. Allahu kang utawi Gusti Allah iku muhlikuhum, bakal ngerusak membinasakan sapa Allah ing kaum, au mu'adzibuhum utawa bakal nyiksa Allah ing kaum azaban kelawan siksa syadidan kang nemen. Niki ceritane Kanjeng Nabi diceritani kali Gusti Allah tentang peristiwa yang ada di Bani Israel untuk disampaikan kepada umat Islam supaya nopo? Supaya umat Islam bisa mengambil pelajaran, jangan sampai mengulang kesalahan yang sama. Karepe kan ngoten. Akhirnya diceritakan Kanjeng Nabi diceritani lan dikengen cerita dateng kita sedaya umatipun. Wa idz qalat ummatum minhum lima ta'iduna qaumanillahu muhlikuhum au mu'adzibuhum adzaban syadida. Dan ingatlah Muhammad ketika umat Bani Israel bertanya kepada sebagian yang lainnya dengan pertanyaan lima ta'iduna qauman, kenapa kalian masih memberikan nasihat kepada suatu kaum yang sudah jelas Allah akan memusnahkan mereka dan akan mengazab, menyiksa mereka dengan siksaan yang berat, yaitu di akhirat. Qalu ma'dziratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Maka mereka yang ditanya menjawab. Umat yang lain yang ditanya, yaitu golongan ulama-ulama di antara Bani Israel yang tetap memberikan mauidhah kepada orang-orang yang melakukan maksiat, niki akhirnya jawab ngeten. Gampangane ditakoni, sampean niku wis weruh wong-wong iki jange dibinasakan oleh Allah di dunia dan mau diazab di akhirat dengan siksaan yang berat. Kenapa sampean kok masih memberikan mauidhah saja kepada mereka? Gak bosen-bosen nih ngandani mereka. Kenapa? Nah, akhirnya ulama-ulama mereka ini jawab, yang melakukan amar ma'ruf nahil mungkar ini jawab. Jawabannya ngeten, ma'ziratan ila rabbikum wa la'allakum yattaqun. Ya, agar kami punya alasan lepas dari tanggung jawab kepada Tuhan kami. Ma'ziratan ila rabbikum. Ya, agar kami punya alasan
Kami kan sudah diperintahkan untuk amar ma'ruf nahil mungkar. Kami berusaha menjalankannya, walaupun kami nggak direken, tetap kami laksanakan sebagai bentuk tanggung jawab kami terhadap Allah. Lah kalau ternyata mereka tetap saja ndablek, nggak ngereken, itu urusannya Allah dengan mereka, bukan urusan saya. Yang penting saya sudah menjalankan tugas saya. Pertama itu untuk alasan kepada Allah, kalau saya ini sudah melaksanakan tugas, maka saya tidak pantas dapat siksa. Wala'allahum yattaqun, dan agar mereka yang saya beri mauidhah menjadi orang-orang yang takwa kepada Allah. Itu harapan saya. Tapi kalau nyatanya Allah tetap tidak memberikan hidayah, itu urusan Allah dengan mereka, bukan urusan saya lagi. Yang penting tugas saya laksanakan. Nah, ngoten. Nah, kalau kita diamkan, kita tidak mau ngomong, berarti kita salah, tidak menjalankan perintah Allah. Akhirnya kita ikut disiksa oleh Allah gara-gara tidak mau amar ma'ruf nahil mungkar. Nah, ini dijelaskan berikut ayatnya. Al-A'raf 164. Kemudian disambung kali ayat yang selanjutnya niki. Iki saderenge anjainal ladzina yanhauna niki enten kata-kata didik ngeten. Falamma nasu ma dzukiru bihi anjainal ladzina yanhauna anisu ila akhiri. Dadi enten tambane didik. Mbak niki dicuplikaken mboten napa-napa, cuplikan ada. Dadi nek dikompliti didik ngeten. Falamma nasu ma dzukiru bihi, ketika mereka telah melupakan perkara yang diperingatkan kepada mereka. Diperingatkan nggak boleh melakukan mencari ikan di hari Sabtu. Mereka melupakan, nggak ngereken, tidak menghiraukan peringatan. Kemudian maka anjainal ladzina yanhauna anissu, anjaina nyelametaken sapa ingsun Allah alladzina ing wong akeh yanhauna kang padha nyegah sapa wong akeh anisui saking maksiat. Maka saya Allah, saya ini maksudnya Allah, maka aku Allah menyelamatkan terhadap orang-orang yang mau nahil mungkar. Ya, ini gua ulama-ulama yang mau melakukan nahil mungkar. Teng ayat sadurunge wau ma'dziratan ila rabbikum wa la'allakum yattaqun. Saya selamatkan tidak ikut kena azab. Wa akhadna lan natrapi lan nyiksa mengazab, wa akhadna lan natrapi utawa nyiksa sapa ingsun alladzina ing wong akeh zalamu kang padha nganiaya awake, tak siksa biadzabin kelawan siksa baisin kang banget, bima kanus bima sebab barang kanu kang ono sapa alladzina iku yafsukuna metu saking taat sapa alladzina. Niku lho fasik ngelakoni perbuatan elek. Nah niku namanya fasik. Lah fasik niku artinya metu saking taat, gak taat niku namanya fasik. Yafsukun. Dan aku Allah, dan aku menyiksa kepada orang-orang yang telah berbuat zalim dengan siksaan yang keras disebabkan mereka melakukan kefasikan. Jadi mereka, siapa mereka itu? Mereka itu yang melakukan mencari ikan di hari Sabtu. Dan ulama-ulama yang walaupun tidak melakukannya, walaupun dia telah melakukan pencegahan, tapi tetap saja berteman dengan mereka, katut kena siksa. Ngoten ceritane niku.
Famasahahum mongko nopo akhire siksaannya Allah niku diceritakan niki. Famasahahum mongko nyalin merubah bentuk ing alladzina zalamu sapa Allahu Gusti Allah kirodatan ing kethek niku mongki niku napa kerang nggih. Wala anahum lan ngelaknati sapa Allah ing alladzina kama kaya keterangan fil ayati kang tetep ing dalem ayat al ukhra kang weneh rupane ayat au nal anahum kama la'anna ashabas sabat. Nah niki ayate niki surat An-Nisa ayat 47. An-Nisa ayat 47. Iku enten tambahane jane, cuma dipedhot teng mriki enten tambahane wa kana amrullahi maf'ula. Maka dengan pelanggaran itu akhirnya Allah mengazab mereka dirubah bentuknya menjadi kera. Jadi memang bener-bener berubah jadi kera. Ngoten. Akhirnya mun dadi kera sing daplek-daplek wae sak desa mboten titik niki wong kuwathak. Memang nyata jadi kera beneran. Mboten iso ngomong, nangis akhirnya. Mereka nangis kepada Nabi Musa, mereka menyatakan menyesal karo nangis. Nabi Musa paham. Dadi wajahe kena dititeni iki jenenge wong iki. Tapi rupa kethek. Modele padha napa wajahe beda pun wajahe beda kenal iki Pak iki mbok iki Mas iki ngoten iku paham Nabi Musa nih. Jadi Nabi Musa nggih ngesakno akhirnya pun napa apa yang terjadi kemudian kera-kera ini tidak lama kemudian hanya bertahan berapa 3 hari kalau mboten salah niku mantun 3 hari mati semua kera-kera ini mati beneran. Nah niki siksaane Allah teng donya niku dereng teng akhirate. Apa iso wong ngrubah ngoten mawon Gusti Allah kok gak iso ya kisok-kisoken lagi. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Sungguh Allah itu atas segala sesuatu mampu melaksanakan keinginannya. Ampun. Akhirnya Allah juga melaknat mereka seperti yang diceritakan di dalam ayat yang lain dalam surat An-Nisa 47. Allah dawuh aunal anahum utawa ngelaknati sapa ingsun ing alladzina dilaknat kali Allah dadekno kethek wau. Kama kamala anna kaya oleh wis ngelaknati sapa ingsun ashabas sabat ing wong-wong kang duweni dina Sabtu. Ashabas sabat orang-orang yang melakukan pelanggaran di hari Sabtu niku ashabis sabat. Siapa orang Yahudi yang tidak taat kepada Allah? Ya yang taat nggih mboten. Ngaten nggih. Wa kana lan ana sapa apa amrullahi perkarane Allah iku maf'ulan kang den lakokaken. Ya napa maksudnya? Dan ketetapan Allah, amrullah, ketetapan Allah pasti dilaksanakan, pasti berlaku. Jadi Allah sudah menetapkan kalau orang-orang yang melakukan pelanggaran atas larangannya akan dapat siksaan dari Allah. Di dunia bisa diincipi, di akhirat siksaan yang sebenar-benarnya pasti akan terjadi. Niki yang dimaksud wa kana amrullahi maf'ula. Wis kari ngenteni waktune ae. Ning dunya dijarno, gak disiksa. Iya, berarti di istidraj, dilulu. Supaya apa meni siksane sik ngelumpuk ning akhirat, sik tambahke mesisan oleh nyiksa. Gak percaya ya entenono ae waktune ning akhirat.
pastilah. Wong Allah kok dilawan, Allah kok gak iso, ya ndak jelas bisa lah. Di akhirnya Gusti Allah nyeritakan teng ayat niki wau. Jadi aunal anahum kamala anna ashabas sabat. Nah, lah niki ayatnya pedot separuh sing terakhir. Tadi sakderenge niku enten unine ayat ngeten, ayat 47 niku nggih. Ya ayyuhalladzina utul kitaba aminu bima nazzalna musaddiqal lima ma'akum min qabli an nadmisa wujuhan fanaruddaha ala adbarihim aw nal'anahum kama la'anna ashabas sabt. Nah, wa kana amrullahi maf'ula. Dawa ayat ini kudu kaitane. Jadi saderenge ayat niku wau enten bunyi ngeten. Hai orang-orang yang telah diberi kitab. Gini ku kitab Taurat, yang dimaksud orang-orang Yahudi. Aminu bima nazzalna, berimanlah kalian dengan Quran yang telah aku turunkan. Diturunkan kepada Nabi Muhammad. Imano nang Quran sing tak turunno nang Muhammad iku imanno. Wong-wong Yahudi. Nah, musaddiqal lima ma'akum, Quran yang telah aku turunkan itu membenarkan kepada kitab yang ada pada diri kalian. Quran itu membenarkan kitab Taurat yang ada di dalam di kalian. Jadi Taurat karo Quran itu enggak bertentangan. Quran itu melanjutkan isinya Taurat, menyempurnakan isi Taurat, kan ngoten. Jadi Injil, Suhuf Ibrahim, Suhuf Musa, Taurat, Zabur niku disempurnakan dalam Al-Qur'an. Jadi nggak ada penyimpangan, nggak ada perbedaan. Malah Quran itu membenarkan memang ada kitab Taurat yang dari aku Allah. Lah Quran itu ya teko aku. Lah padha-padha teko aku nih lho, wong Yahudi ya imano nang Quran. Lah nek awakmu gak gelem iman nang Quran, padha wae karo gak iman nang aku sing nurunno Taurat. Lha ngoten lho gamane. Paham gini niku. Aminu bima nazzalna musaddiqal lima ma'akum. Imano nang Quran min qabli an nadmisa wujuhan, sadurunge aku ngerubah wajah-wajah, kemudian aku memutar balikkan wajah ke belakang. Sadurunge aku mbuktekno napa siksaanku, wajah tak rubah, wajah iso dadi napa elek, mari ngono tak puter tak walik, wajah ning ngarep malih dadi ngadep nang mburi. Wah ngoten. Dadi wajahnya ngeten diputer kali Gusti Allah sret ngadep mriko, ngadep gegere. Lah niku namine fanaruddaha al adbariha. Ataukah sebelum aku melaknat mereka, ataukah aunal anahum kamala anna, ataukah aku melaknat mereka yang tidak iman itu sebagaimana aku telah pernah melaknat kepada orang-orang yang melakukan pelanggaran di hari Sabtu. Ataukah nunggu aku mau meraktekno sing koyo dhisik iku, dan itu pasti terjadi. Wa kana amrullahi maf'ula. Ngoten. Jadi niku urutane ayat. Nek nanti lengkapi ngeten kan luwih jelas, ngoten. Luwih jelas ya. Ngoten iki. Niku. Ternyata nggih ngoten apa? Orang Yahudi nggih enten sing purun mlebu Islam, gelem iman dateng Quran, enten sing tetep ndablek nggih kan.
Nah, berarti Yahudi yang sekarang wis gak ngereken Quran, nggih, bukan termasuk orang yang iman kepada Allah. Sudah tidak lagi dianggap iman kepada Nabi Musa. Sudah tidak dianggap lagi iman kepada kitab Taurat. Dengan tidak mau iman kepada Al-Quran, berarti sama saja tidak iman kepada Allah. Akhirnya mereka diberi julukan kafir, orang yang nentang Gusti Allah atau non muslim. Nah, berarti nggih pundi? Nggih nar neraka namane siksane. Adzabin syadid niku wau. Alhamdulillah. Nah, mugi-mugi kita dapat peringatan dari peristiwa yang diceritakan Kanjeng Nabi lewat Quran menika. Artinya kalau kita punya hari Jumat sebagai hari besar mingguan umat Islam, kita harus mengistimewakan hari Jumat. Sak repot-repote kaya apa nek pas wayahe Jumat ya prei kanggo nglakoni salat Jumat. Ngoten mawon intine. Lah nek wayahe salat Jumat gak ngereken sik nutuk-nutukno penggawean ya. Nutuk-nutukno enak-enakan. Lah niki namine melakukan pelanggaran kaya Bani Israil wau napa? Ashabis sabat. Nah, niku ashabis sabat. Niki peringatane ngoten. Mulane dina Jumat niku Sayyidul Ayyam. Pimpinane dino, hari yang istimewa. Ngelakoni nopo-nopo nek dino Jumat itu sae double ganjarane, tidak sama dengan hari yang lain. Bahkan mati dino Jumat nek wong Islam niku mati syahid akhirat. Lho ngoten iki. Maca Quran pas dino Jumat ganjarane lain, lebih banyak daripada di selain hari Jumat. Ngoten. Sehingga hari ini harus kita manfaatkan bener karena hari istimewa. Mulane kok kapan mulai hari Jumat? Gini ku Kemis maghrib. Pas maghrib dino Kemis niku pun mulai hari Jumat. Habisnya nggih pas Jumat maghrib niku habisnya dino Jumat. Makanya wong-wong ngadakno yasinan untuk tahlilan niku biasane milih dino Jumat, ngene ku Kemis malam Jumat. Nah, ganjaran luwih kathah. Nah, ngoten iki. Jadi bukan berarti tidak boleh melakukan di hari lain, boleh, tapi kita memanfaatkan momentum waktu yang lebih afdol, lebih baik, ngoten. Nah, niki mugi-mugi kita saged nglampahi. Amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma arinal haqqo haqqo warzuqna tibaa. Allahumma arinal batila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana ijma'na jam'an marhuma ya Allah. Tawwil umurana wa sahih ajsadana wa nawwir qulubana wa ba'id bala'ana wa ba'id waba'ana wa hassin af'alana wa hassin akhlaqana wa khtim lana bi husnil khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kirang-langipun ngapunten ingkang kathah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad.